Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Ecclesiastes, Kapitulo 1, versikulo 3. Iti unos ti panagbiag mo, agtrabaho ken agbannog ka, ngem anya ti pakakitaan iti amin nga aramid mo. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Risa, talaga kanya saan mon akayat ti agadan? Mabalin mo matlatak at ti agadan bayat ngagtrab-trabaho ka. Saan ang tatang? Dagiti langan kakabsat ko ti pagadalag. Agtrabaho ak, tapno makaurnungak iti pagadalda. Nang runak at umadanin nga agkolehiyo ni Mark. No kasta, kabailam apagadalan ni da, anak. Apay kit tinasaan tatang. Napigsaak pa'y mo't nagtrabaho. Uray anya ditan at trabaho ti sirket. Basta agsweldo ak. Langarod anak ko. Siyak ko matirumbang ngagtrabaho para kada kayong anak ko. Ngam sa anak mo't ngaminin na makatrabaho. Gapot na puutad multan ti may saasakak iti pan naka-aksidente mi iti day dinanang yaw. Saan yun apanunutan day taabanag tatang? Kan saan kayong aglidliday? Gaputa makapadakas day ta kada kayo. Mark, awan klase mita? Awan, manang. Iswa dituyak lang balay. Arami dagdag iti assignment ko. Nasayaat nga rod no kasta. Sikapay lati makaamo diti balay ha. Sikapay lati makaamo ka ni tatang. Nakagtrabahon. Ado ti agsangpot a customer ije parlor a pagpapaayak ita. Un manang. Siya kung timakam mo ditoy. Sige nga rod, mapanakon. Tapno sana ka maladaw. Tibilin ko ha. Di mo liplipatan. Wan manang. Alamapan kan. Tapno saan ka amala daw. Napan ka din nagtrabaho ni manang mo, Mark? Un tatang. Un gayam. Mabigat kayon. Nagluto ni manang Risa, sakbay arimwar. Ti adim ngay, napan ka din nag-eskwela? Un tatang. Sa anak asimrek. Tawan klase mi ita. Kastaya. Un tatang. Ala, mabit lang Taidasar ko ti kanan nyo. Tapno makapangan kayon. Nalpas matlangan ti trabaho. Iso nga makaawid ako. Makabanlog mo ti agmalmal trabaho. Si kamat ti masabat ko, Risa. Naggapo ka kadimanan iti parlor pag trabtrabahuam. Wan auntie. Makabanlog nga rod. Ado nga min ti customers mi itangal daw. Madlaw nga rod anabannog ka balasang ko. Maala nga rod, agawid ka matan. Iti kasta makainanakan. Sige nga rod auntie. Sapay masapak manan arumwarin ton bigat. Masapa ka asumra kaya parlor? Ay, saan auntie? Sakbay sumura ka kiti parlor. Inakpay makitangdan iti balay damanong sator. Inak tumulong agluto. Agpapaskan damin. Isupay mo't ati tangdan da kanyak. Pag-allowance da Mark ken Luisa akabsat ko. Ay unay daytan a kinagagat mo balasang ko. Sipod na ulila kayo iti ina. Si kamat tentag trabaho para kada kayo. Talaga nga ron ang nagagati ka anak kam aalis. Ay pudno day talakay. Agasam man. Uray anya at trabaho. Sirken na. Tapno laang ada itid na kadagiti kakabsat na nga agad-adal. Gaputasaan matin ang makatrabaho ni Bayaw. Iso ang kapilitan ni Risa ti agtrabaho para kadakwada. Dayawag nga ron ti kinasingpat day jay aka anakak. Katsapay kumaa, taigaad mo't dagiti kakabsat na ti agadal. Iti kasta, saan amasayang dagiti pagbambanugan ti kabsat da. Sapay la kumaa ta kasta. Ngamain, nagsakripisyo ni Risa. Tapno makaadala ang dagiti kakabsat na. Saan na pain na ituloy iti kolehiyo? Gaputa ti kayat na, dagiti laengen kakabsat na ti pagadalan na. Anya ti
kukuam dito'y salas, Luisa? Ilupas ko pa laang dati assignment ko, manang. Kan dati project ko. Ala nga rod, apaman amalpas mo dagita, maturog kan. Masapa ka pa nga agring inton bigat. Wen manang, mabiit mo tan amal pas dagitoy. Maturog akton. O sige nga rod, umuna ako na maturog. Masapa akmat nga agring inton bigat. Agluto akto pa iti pamigat, sakbay ang mapanak ag trabaho. Sige, manang. Panawan naklatan ditoy. Inkan maturog. Gaputaan mo ka na bannog ka. Itinagmalam at trabaho. Mike, dandanin pa nagturupos mo iti high school. Anyang iti kayat mo akurso, inton agkolehyo ka. Kayat ko ti mangala iti kinainhinyero, manang. Kasta ka di. Un manang, dayta ngamin ti arapaap ko akurso. Sige nga rod, ikagumaan ka pagadalan. Kastamot ni Luisa. Agadal kayo na imbag, ah? Gaputa saan ko apidpiduton ti gasgastusek para iti panagadaliyo. Un manang, di kagdanag. Igad ko ti agadal. Risa, anak. Rabiin, papayad di ka pala maturog. Ay, madamdama akto na maturog, tatang. Replyak pa'y dagito'y nag-order iti lakok iti online. Isupay. Masubsubra am samot ng tiyag trabaho. Saan kan samot nga agin ina na? Agin inanaak mo't atatang. Kan may sa anak mo't unay mabanbanog iti trabaho. Gaputa nalagaan laang mo't dagiti daduma pagkwartaak. Alang arod. Basta no marik nam ti bandog mo. Saan adakas no agin anakamot? Saan mo kumabaybay ang tibagay, manak ko? Uwan tatang. Alakit din, kayon maturog. Makapadakas kada kayo ti agpuyat. Itatakolehyo kan, Mark. Tay kanayon ko nga ibilin, ha? Sa isaya atom ti panagadal mo. Un ka di manang. Saan ang masapul nga ulit-ulitam dayta? Palpalagipan ka laeng. Manang, saan akon nga ubing? Imbagak lang nga rudon nga agadalak ang naimbag. Ala nga rod, husto daytan. Kan saan ka kumaamakaungat, no kasta palpalagipan ka. Gaputa para matlakada kayo ka ni Luisa, ti ibagbagak. Kas inauna akabsat yo, kitkita aglaang ti pagsayaatan nyo. Un ka di manang. Saan kang agdanag? Saan ang masayang dagiti sakripisyum para kada kami? Alays, saan ka di akulehyo itan ni Mark? Wan, kulehyon ni Mark. Nagdaras nga ron ti panaglabas ti panawan. Kat numanon at taonan san iti kulehyo, di man lagturpusain. Wan nga agpaysoan niya. Nagbayag gaya man iti kulehyo ni Mark. Kat no adan iti may kadwa atukad iti kulehyo ni Luisa nga ading na. Wanaw, nadelay laeng ni Mark. Ala, bayam ta kasaritak tuman ni Risa. Damagak no kaano nga agturpos ni Mark. Anya ka matan, Mark? Saan ka mo't gaya man asumsumrak iti pagadalan nyo? Isumot lagayam asaan ko ang mauray nga ibagam nga umadanin ti panagturpos mo. Tagayam, mano atawanan asaan ka nga agad-adal. Pasensya kan manang. Saan kong aminan na mayulo ti agadal? Kaya't ko hindi nga ibagakan ka. Ang maamakak. Sinayang mo lang ti kwarta nga inintad ko kan ka. Kan saan laday ta? At dapay gaya man na si Kugam. Manang, ulitak ti agkid daw iti pamakawan. Anya pa'y ngay, nalpasan. Uray sidir-sidiran ka ita. Saanan ang may sublipay. Total, nagsardang kamot gaya man nga agadal. Ipamaysam nga rod ti pamilyam. Ikasar mo ni Romina, gaputa na si Kugam kat nga rod. Un manang, talaga nga ikasar ko ni Romina. Gaputa day tati kayat dagiti dadakkel na. Luisa, saan mo kumatultuladan ni manong mo, Mark? Ipapaysam ko mati agadal. Si kalagan tinamnamaan ni manang mo ang makaadal. So agadal ka.
Nang runa kat anda kagaya man iti may kadwa ato kadti kolehiyo. Uwan tatang, agadalak na imbag. Rumbang laang. Gaputa saan ang nagtuloy ni Mark iti panagadal na. Isaasapay ko mata si kati makaturpos, Luisa. Uwan manang. Saan mo kumasayangan, tirigrigat ni manang mo amang paadalken ka, anak ko. Ikarik, tatang. Itatanalpasan ti kalay sayo ka ni Romina. Anya ti plano, Mark. Agnad kami iti balay da Romina, manang. Ken agsapulak iti trabaho. Iti kasta, makaurnungak para iti panagpas ngay ni Romina. Kasta ti kasayaatan nga aramidam. Rumbang nga agtrabaho ka para iti pamilyam. Kasta talaga ti aramidak manang. Ket ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan. Malading itanak. Gaputa ado ti rigrigat ko ang nagtrabaho. Tapno makaadal kayo laan ka ni Luisa. Gamda paayakan ka. Kat sapay ko tasaan at tumulad kan ka ni Luisa. Saan mat siguro manang? Gaputan na singpat ni Luisa. Ulitan man ti imbagam, Luisa. Manang, masigugag. Awan, babain mo akabsat. Manupay laabulang tinapalabas, manipon nagkalaysa ni Mark. Ita, masigug ka. Husto da itan, Risa, anak. Saan mo adang ranti adim? Ulitag ti agpakawan kan ka, manang. Nailawan kami ka ni Christian. Pasensyang kan. Anya na unay tinagkurangak. Apaya na sayang lang ti sakripisyo para kadagiti kakabsat ko, tatang. Unay kamot ngaminan, Luisa. Naapay ngamin ang nagpasikog ka kat agad-adal ka pa'y laang. Nakakaasi ti kabsatyo ng trabaho. Ngamkas na lang ti subadyo. Agyaman kayo kumakan ni manang iyo. Nagsingpat. Imbes ngagtrabaho para iti pagadal na. Saan? Gaputa agtrabaho tapno lang na kayo ti makaadal. Marisa, anak, gusto na ita na panagsangsangit mo. Itay pa'y ngagsangsangit ka. Nasakit lang amin tinakam ko, tatang. Gaputa saan nga inikan patag dagiti kakabsat ko dagiti bambanog kan rigrigat ko ananggad. Tapno makaadal da. Oras siya kanak. Malidayanak mo't. Gapoy tinagbanagan dagiti kakabsat mo. Hanggang niya nga ron ngay. Ingka gumaak ida pinagadal. Kamkasto'y nagayam di subad na kanya. Ya ala, husto day tananak. Umay kakit din tamangan kan. Nagluto ni Luisa. Saan ka pa'y ngamin anang-nangan manipon itay bigat? Saan pa'y mabisin, tatang? Panawandak pa'y lang dito eh. Kaya't ko ti agmay-maysa. Ay, nakaturog gayam ni manang Risa. Nalabit. Nabannog ang nagsangsangit. Ay, manang, pakawanan na. Saan ko nga inggagara timang paay iti arapa mo ang makaadalak. Pasensya ka kuman kanyak, manang. Ngam, saan ka nga agdanag? Apaman ang makapagpasngayak. Ituloy kong tumat laang ti agadal. Anya ti aramidom diti balay, Mark. Manang, ulitak manan ti agkid daw kan kay ti pamakawan. Saan ko anatungpal ti arapaap mo para kanyak? Uray pa'y agpakawan kayo. Nalpasan. Saanon ang maisubli dagiti kwarta ang nagastos ko para iti panagadalyo. Saan kang agdanag, manang? Ituloy ko matlaang ti agadal. Agtrabaho ak pailaang. Gaputan ni bakat ko pailaang ti agadal. Kalpasan na. Siyak matan. Nasayat day ta plano, Mark. Katsapay ko ta seryoso kan iti day ta nga imbagam. Un manang. Talaga nga igad kunto ti agadal. Tungpalak ti arapaap mo. Ang makaturpusak iti kolehiyo. Rumbang laang nga agadal ka. Tapara mo't la iti pamilyam day ta.
Nataltal gadto ti panggadan, no makaturpos ka iti panagadal mo. Di tay sayangan ti oportunidad a maipaay kada tayo. Kat kadagiti met agtutubo, igaudyo ti agadal, bayat nga ada si dadaan amang paadal kada kayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.